Ika Korah ben Itzhar ben Kehat ben Levi ve Datan ve Aviram ben Eliav ve On ben Pelet benay Reuven ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו200 נשיה עדה קראי מועד אנשי שם ויקהלו אל משה ואל אהרון ויאמרו אליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני מדוע תתנסו אל כהר אדוני וישמע משה ויפול על פניו. Pitiam tilaktu chung prasat Korah he tichu. Korah hi khakhaming tena sena supiam tela ma hi meeting ta khayong hin tule amai mi ho sa jong he tichu. Hi sikilo amai Aaron to atimun alewa jong akibang he tichu. Tule Korah hi langkhana Levite tupala alin pen he tichu. Tichu Mose pu Yakov Somanli Chatela Atum na pa chai tichu. Chule Korah hi hoya pengham tele amisel te Izima so faro noya so am lai wa chu ana peng he ta tichu. Ale tu chu pra sai pi wala Korah hin hitabang thang thim na lopi na kehuna pa he anai han tichu. Hoya kunang ki panam tichu. Jing ki panai Bamidbar chapter 3 verse 39 ita says Kehat punga lam kai chu kaham tel uzial chappa eli chaphan a he chu chule amma hi uzial hi kehat chapala jong aneu pen he chu khuti la aneu pen pa chappa eli chaphan chun he chi lam kai hina chu an tu phan chun ishar chappa Korah chun adozo ta pa ang lohang tai ti chu hi chapha na chu thang tip na le so chu lungkel ai nei pa nei ta ti chu ya chu para sai va la pi ke siam tele vai kak Korah ti chu Korah ngen ala ti chu ai la Korah pi chu ala ham ti chu a ke po ti chu iso a meaning di ta chu pi chu ala ham te Korah in lungel phalo ai nei ya mi zanile shom na ho hi ama nung zui dia an ke han roi ta ti chu thil a phalo bolding ha ja chu pin sewam chu ama la nung zo ha chu ang vin mo si to ang ke din te ta ve ti chu pin sewam tel raf lechem an ti ta chu na wa ta ve no levi cha te ho an ti pan ta chu agom la se na chu nang ho bo se lam kai na tu no ma lam kai nei no ma an ti chu Korah chu pi sai bihan telem sinai mola ashemin tora apia su asem ogin chu nang ni bo nang le Aaron Mose le Aaron nang ni bo na za ai po ti ki hon jong ka za mi ho ya thing thoin ke jong ka thing thoi he so an dem tai ti chu la Midrash Rabbah chapter 18 verse 3 na pi sam chu Korah hin Mose le bai no akniel pi tai ti chu akniel pi ado ham tel mejuza khat kot panga kita hi apoi mo ai le insunga sifai tora yo si hi ki koi jole phazol ha mati chu chikile tora jo si chapter zani le som se gilanga anai hin hi chin ipwa rom sung hi allo dim thelo ham ti chu hi chi sanga chu mejuza hi chi chapter ni bo hin piwa rom sung si allo dim ham ti chu langkhana Korah tu sei chu pi ham tela ipola rom sunga sifrai tora yo si ta hichi meja chapter ni chun kot banga chu ta khel ngai hamati ya so chile Bamidbar chapter 15 verse 13 na chu pi sei ki am tela tora thu pi chu pi ham tela chichit among khat hi chichit among nel lo si hi chi hola chu khat chu apat hi adum hi le ti chu ai la Korah la anung ju chin pi walam te la chichi mang yo si chu abon skia apa adumin abol ta ve chu ahung vin mo si rabin andong ta ve chu chichi mang nel kha sa bona pa du mai bol phazol ham ti andong ve chu chi pan chu mo si rabin nun pi ale don bu ham ti ai le asem tu pi chu zui ding ai jing
thì ăn xây phan chỗ mò Korak là nung rồi ăn nuôi sạch tao là chỗ ton nung nãy này tao đi số ai là phim cam thì yon hết đi khát chụp ham tel lẽ thì lâu xí xem mình ago này thì chụp bắt thiên mosi tu sa mosi bắt thiên tu sa thì là bỏ lẽ đi số ai là Korak là nung duy mi jadi là sama chun mosi đó bên nu akitin tiệp anh nhớ gì vào chụp pi tiam thế là xem mình lấy xịt chú anh cái sign amo cha valum ta ve ti chu anh la chila chu mi kha hin do ta ti chu ko ham ka le on ben pele ti chu ama hi ko na hu do ham te le masakhet sanandrin daf ka view ain 11 asai na bi sam te le on ben pele hi azinun ahu do ti chu iti hu do am ti le on hi kora te to cái lối không và mua xí bên nữa cái điện tiệp bên là chỉ có vậy thì chúng chỉ phá ra cho anh gì nuôi hình à ra đó phá ra chúng on có mà số nó chỉ thấy lối này thì bây giờ là mua xí bên nữa nó cái điện tiệp bị gõ nó ham ama hi à thiên thôi cho lấy vào thiên thôi nó vậy trong là ama bộ bát thiên tọa chôm biết kiểu hình hết rồi ham mấy thiên thôi hết thì chỗ lại chỉ phá ra cho on in pi xem thì là cái lối tiệp có rắc tiệp to cái tiệm tay chú lại hình cầu thì hình cái lối tiệp dùng đi chú cái để tập bồi thì chú là bị cái bò làm tại là gì mình lúc khác mình kén này tiền mà on gì nữa chú on chú cái nông hay sản thì cái nông hay sản bị làm tại là dù hi sungin gì pa on adon sai là khăn tại cho anh muốn lúc nào cái phát triển on gì nữa chú bị bò làm tại là anh pa mà chú tàu anh lúc hú nupi ona ki khu lu khu pa hi akila do thai ti so akila do phan chun Korak le anung zu cho hang ta ve cho on hung ko ding chun hang ko gut vai la ji nu chanwa lo ta pala to amu pha win chun ada la ta ve ti so e ji a chu on chu hing do he ti so chule leng Solomon hitan asai ki ti so Proverbs chapter 14 verse 19 pi sam tele khokmat na sim banta baita ti chu e chu pi sainam tile numai chingin ain akisa do ti chu so on jini hotom ki saina ti chu chule Solomon amele pi sai beham tele macha isa macha to fa ti chu e chu pi sainam tele numai pha ne ki mon thil pha ne ki mu ta bang e ti chu ai la pi sai ki dam tele lo macha ti min hai sa ma min me ma fia ti chu chu pi sai na ham tel nu mai chu ap pha ai lo le nu mai chu thina sa nga ho zo ham ti chu ai la Slomo me a sai nu chu ham tel ma cha i sa ti chu ma sa nu mai na mu chu thil pha khat na mu ta bang e ti chu cho chu to la mi chu wat zui ho nu mai ho chu ki sai na ti chu ai la pi ham tel mo che ani ti chu i cho chu nu mai to ra dan ala ha zui lo ho e ai he ti chu cho ta bang su thi na sang kho zo he ti chu le para sa he vai ka Korak ti chu Koran ama dia akila ti na ti chu hele choi do na chu ipi bola Korak thu he to rain thu chang ki pan ai vai ka ama akila ti ki pan jing ham ti chu hi chi he thene dinga hi Rabbi Nachum in example vai ta pa Bisham te Rabbi Nachum in ama thushima jil do khare ti chu ama hi pitiam te Rabbi Nachum hin mi to ra thu go ai hil zu et chu hi chi thu go hil na chu ni khan hi mi khan matana tiram give khat hang pi ta ti chu give hang pe le Rabbi Nachum in ipi sham te le hi chi na thil pi hi kala ma sangin karabai pa Rabbi Magid Mejeri ki pa hindo ma sang ti chu a do ta chu Rabbi Magid chu a do le pian sei piam tel mi ching ta na hi e ti chu a pa ta thil na nu pi lo hi aji chu na ko mang ki la pa chu mi phalo lenga ma ko na hong e ti chu ai la Magid chun Rabbi na khum cha dong ki ta ti chu ai le hoi la ya het na pa hi na ki la te thil man lu ta chu nang apat pat ta chu nam nu pi wang ve lo ham ti chu is pa chu Rabbi na khum chun hitin se ti chu chapang cha ka hi lain
kan nu chu am ta pon ka pa en ji tha nen ati chu chule ka pa ji tha nu chun eng bol en ei bol je ati chu ai ni khal in kong kilen khedala en ne din ka tile kanu tha nu chu am ta pon ina am ta lo ji chun kanu tha nun khedal chu nga chu a tu ki ma te kang min sa na ko he ti chu hi che pha chun aman ai pi ding jat chu ka he nai ti chu ai man ai pi aman ai pi ding ja sang al hom chu ka ki lain kani ta chu kani pa lai ta chun aman chu ang nge ti chu ang in ka phlep ta ang de nge ti chu ala hi che pha chun na khom chun i ka dong nge ti chu i pi ka bor khila nei bi ham nang nei pi sang al hom chu kani ki la ha ti la aman chun pi jam nu tha nu chun bi don buram ti la na changin thil ki la hi na ti chu hicha puna chu hicha kuna chu ken hichi thil so chu kana zil do ha ti chu chima ma chu thu chang vai kak ama na kila ki ti toran i hil no mo chu piham ta le korak aman tha na adi lo na ab sa ha ti chu hi chu ijan chi na nei zong le aman thil ama ma chama akila ja chu adi lo na pa cha sa ha ti chu chima chu korak hi ama amina ko nang he do the ti chu biham te le korak ki ti kerak ki na jong chu kerak ti chu ice bu bang ho ko ki sai na ti chu hi chi bu bang ice song ki pa na jong chu biham ta le tui ma ma ti chu chi ma chu yudi khat chu a ki su thung na dinga tu ki khon na mun khat anga ti chu chu biham ta le mig ve ti chu mig ve chu pija poi moham ta le ta sa le lagao lama yong dok ki dom sang the ti chu ai la mig ve chu ice ki su ta le ta sa le lagao asu thing zo lo ding a he ti chu he chi ya chu korakin asem thu pi chu dok sang ding sanga pi bolam ti le asu ni ma imalo asu he ti chu chai het thanen ding khat sai ki lan pi ham ti le ni khali ba sem to win student hoi hitin asaya ti chu student ho ko ma hen le chi chunga yu di khanen thil aki mai tu pi pa hi mo si hi pon hasim thil gon ngan he chu hazga kha pratit ichi sei chai zo wa chu student pa chu achi do ta achi do na hin pi tiam te le lam pe chu mi khop pi ana bol ve ti chu ichi khop pi o chana lam na an chu thar we ti chu ipi ja cho na bol ham ta la amo chu pi ji ham ta le vadung khani ice bu bong an ki su ya su ana log o he ti chu ki pa na hi se pa na chu bar sem to student pa anung lai jalin bar sem to chu ana adong ki tai ti chu rabi chi ka thil to hi ipzil do the ma ti chu si phan chu bar sem to bi sem ta le tu hi thil ki dang ta la hi ti chu aji su yudi khat tu ya akidi lu le athing lo no ho apa na chu thing do the ti chu ai la thin thona dinga chu tui chu atang hi lo a lon tho ngai ta ti chu khas ve shalom tui chu atang la ang hi kha le ppt ham te le mi khan khat chun abuda zara lam pangai aza the aman the ti chu pasanan masakhet tani 7a na chu pi sham ta le tora chu vadung along lai ta bang a he ti chu chule hi chin i hilu mo chu biham ta le tora vadung long lai ta bang a hi le yudi khat jong tora akidi ting le lagaw lama thin thona sang ta nai ding a he ti chu ai la mi khanin tora chu bu bang ai stang su sa ta le a thin thona pa chu ta lo dia ti chu chule lai ho banga chu hin kho aman ji hai tai ti chu he chi ya chu biham ta la kora hi ice bu lang to hem ki te ka he ti chu isu ama chu kora chu achi na hi ai ding banga aza ta lo ja chu alagaw le ata sa hi kai ni ma uma le noi long chan ya he lungai tai ti chu in chapter 16 verse 5 9 sem ti chu vai devel el korak vel kol edato lemon bokel ve yodea adna et aselo ve hakodesh
về grip ala về a shell if khal vo ye grip ala ti chung ti chi pi se ham ta le chlai do na chu pi ham ta le mosin korak lai nung ju ho chu jingkhal ati pe ti chu ipiza jingkal ati pe ati pi kha khalam ti chu pi wala to ai thailan pi wala jingkal khel khel ati pi ham ti chu aji chu pi ham tel a mi share ten disat gama nel di gama lai ba chu an tu pi pe no hoya ko na hang kun do ham tel va na samai ma ko na hung ki su ju ti chu he cha ko na hung ki su pha la chun chadikim ho a hi chadikim ho hin ichi mana pa chu gahol ngai lo akot bula chu amu ju he ti chu chule chadikim lo alai la ho hele amo chun ka khat kal ni a son wal amu diu ai la rashai mang hi wai le ichi mana amu na dinga chu gamla pita a ki hol ngai ti chu chi pha la chu amu wat be ti chu hichi ya chu ai ha ti chu mo sin korak le nung ju ma se chu nang na chati ham le haron ho chadi ham ti chu he na denga chu jingka chu ti pi he ti chu ai gamra brakhot 19a pi sam tila mi kha chun to raji kha chu ni ha ting thil phalo bole ta kam amu ai ta sam le sun ti la gin mo na na hi ti chu pi jam tala ma pa chun jingka le chuwa abol tho tho a he ti chu chima man chu korak le nung ju holong chu to ra hengan mi thu pingan he ti chu aji tu mosin pisam tela ata san khat chu zan tin la mit mo na chu ki gel do tin chu pha le chun chu wa chu hin bol min te ti chu jingka tin la ai la mosi la haron akina pi ke la siam do ma thela bol ta ya chu suk manga ma noi langa lei noi langa hi ta ti chu bana pasukhi chapter 16 verse 32 na pi se yam te vetifta haaretz et piha vetifla otam vet batehem vet kol ha adam asel korach vet kol ha rekhus so anei logo thilwa chu tinai chu ichla hi lo na chi piam te thu chang et piha ti hi akam ti na chu chla leisi chla do na ding chu piam te leisi thu leisi ang ki ke in aval lom ta ve tia sai thelam ti chu pi wala leisi ang ki ke in akaman ka ta ain sai khal khal ki nam ti chu aji chu piam ta le yahudi khanem thil pha bola thil si bola shemin reward jang pia punishment jang pi ti chu gon na eso ni da ki ni get mi da he ti chu hechi a chu piam ta le mosi le haron dauna doma bona akampa he korak le nung ja kam he lasan ha ngana aza aji wa chu leisi hang ki kya leisi apna chu leisi na kamando sa ama chu avan luma hi tai ti chu ti ong lai chan chung chao tin sei do yo siu chu iluni shamat yo khel ba shala khong sai chu le dina ve ta tha ban estal to thong lagaw dap san ne hi tai na bon chawe sabat salom